bana den lai. Bakeh Pak Wali tolong sampaikan, ka Apak Dewan taragak kami. Oi, nak basalaman lai ko Pak Dewan, oi, ka manarimo. Iyolah, lah banyak pulo ka lagu nan iko. Saketek kito bari bacacah, ko banyak kito bari bungkuak, ati gajah samo dilaba, ati tungau samo dicacah. Nak rato pulo pandangaran, yo. Yo, bak adaik gurau kito Tigo Luak nangko, santano ko, nan dulu tetap kito dahulukan bak ibaraik mandi kapicuran. Kalau batamu pantas jo manirip, tetap nan pantas kito katokan labiah dulu, sabab malam itu nan gadang kito baok, nan ketek kito angkuik pulo. Antah kok lai bersedia pulo Pak Dewan mangalahnyo. Ndak mungkin Pak Dewan, eh. Pantas eksekutif Rp200.000 dari Pak Dewan meja depan. Yo, taraso dek Pak Dewan mungkin. Tadinyo minta izin baliak pulang. Kok ambo ndak sabanta di siko doh, keceknyo. Ruponyo lain. Iyo, Pak Riza. Doakan. Iyo. Amin. Iyo, betul pulo amin lah dek Pak Wali. Pak Wali pulo manduduki bangku Pak Dewan kini ko. Jo lagunyo Rp200.000 Mudiak Arau kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjiangnyo, tatompang salam bakeh dunsanak nan basamo. Cuma saketek pasan dari Pak Dewan. Biasonyo kami mancaliak di YouTube, Ison ko pakai baju daster, keceknyo pakai bakaruduang. Kini ndak ado doh, Pak Wali. Ndak basiap baju daster doh. Karuduang? Ndak ado. Pak Riza itu dah manangih nyo mancaliak di YouTube tu. Ah, jadi tolong panitia si Bangka. Ya, tolong sadion baju daster samo karuduang. Agiahlah ka Mudiak Arau. Oh, basaba dulu, nan alun, eh. Ibu-ibu, basaba dulu, ibu-ibu, labiah lego lai ka manang, eh. Jan tagak-tagak sajo. Ko bangku banyak nan kosong. Iyo. Beko tabundui ka bawah, beko temboknyo tagak lamo-lamo. Mudiak Arau. Hei, goyang, Bu! Yang sebelah kanan, ha, yang sebelah kiri, yang depan, yang belakang, eh. Kok sek-sek sampai ka pantun Buk Desen ka pakai Pak Riza. Kok nak karanga pantunnyo sabanta. Kok kontak lah Pak Siram, eh. Ka tangan kami kok lai ado rasaki, sek salek pulo lah. Ndak ka mausaki bana doh, Pak. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Kali nan biru ko tigo, lai nan merah jadinyo ko. Iyo. Apo lai kok tambah banyak, tambah banyak pulo Pak dapek suaro mah, insya Allah. Lanjut.